Dan treći započinjemo jutarnjim snimanjem. Ajmo. Auto mi se cijeli smrzao. Lepo vrijeme kaže. Ste igrali. Evo. Bajk spreman. Gelovi spremni. Koje krasno vrijeme vani, znači idealno za vožnju, idealno. Prva vanjska vožnjica, ajmo! Malo je mrma. Ovo je život. Gledam sam tak da ide prvi, jel? Pazi ovo, di smo. Ko pogodi, dobi pus od mene. Koga sam gledao? Zgledam kaj da kuham vrtiću. Kako je zima sad kad kreneš s toploga. To je to, bye bye.